Bir zamanlar uzak bir vadinin derinliklerinde yemyeşil bir orman varmış. Bu orman o kadar büyüleyiciymiş ki içine adım atan herkes, rengarenk çiçeklerin kokusunu, kuşların melodilerini ve yaprakların fısıltılarını duyarmış. Ormanın kalbinde ise küçük bir sincap yaşarmış. Adı Mina'ymış. Mina meraklı, hareketli ve cesur bir sincaptı. Ağaçların dallarına tırmanmayı, ormanın en yüksek tepesinden gökyüzüne bakmayı çok severdi. Fakat en çok sevdiği şey, ormanın seslerini dinlemekti. Bazen gece olduğunda yaprakların hışırtısı, bazen sabah gün doğarken kuşların cıvıltısı ona masallar fısıldıyor gibi gelirdi. Bir gün Mina, ormanda dolaşırken çok garip bir şey fark etmiş. Her zamanki melodilerin arasına yeni bir ses karışmış. Bu ses çok uzaklardan geliyormuş. Ne kuşların ötüşüne ne de rüzgarın uğultusuna benziyormuş. Hafif, titreşimli ve büyülü bir şarkıymış bu. Mina dikkat kesilmiş, kulaklarını dikmiş. Bu ses de ne, diye düşünmüş. Ormandaki diğer hayvanlara koşmuş, duyuyor musunuz? Ormandan gelen yeni bir şarkı var, demiş heyecanla. Tavşan kulağını dikmiş ama hiçbir şey duymamış. Kirpi kulak kabartmış ama o da fark etmemiş. Hatta Bilge Baykuş bile başını sallayıp, ben duymuyorum, belki hayal görüyorsundur, demiş. Ama Mina kararlıymış. Hayır, hayal değil, gerçekten bir şarkı var, onu bulmalıyım. Ve böylece Mina'nın macerası başlamış. Küçük sincap, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte gizemli şarkının peşine düşmüş. Ağaçtan ağaca atlamış, dereyi geçmiş, kayaların üzerinden zıplamış. Yol boyunca pek çok engelle karşılaşmış, kalın sarmaşıkların arasına sıkışmış, ayağı kayıp dereye düşecek gibi olmuş, hatta yorgunluktan bir ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Ama her defasında içindeki merak onu yeniden ayağa kaldırmış. Uzun bir yolculuktan sonra Mina, ormanın en eski ağacına ulaşmış. Kocaman gövdesiyle gökyüzüne yükselen bu ağaç, ormanın kalbiymiş. Mina dikkatle dinlemiş ve işte o anda ses yeniden duyulmuş. Ağaçtan gelen bir şarkıymış bu. İncecik, melodik bir ses. Sanki ağaç nefes alıyor ve ormana şarkı söylüyormuş. Mina hayranlıkla fısıldamış, demek şarkı senden geliyormuş. Eski ağaç ona nazikçe cevap vermiş, yaprakları hafifçe sallanmış. Sesin içinde kelimeler gizliymiş. Ben bu ormanın ruhuyum, küçük dostum. Her yaprak, her dal, her hayvan bir notamdır. Senin kulakların açık olduğu için benim şarkımı duydun. Mina çok şaşırmış. Ama neden sadece ben duyuyorum? Diğerleri hiçbir şey fark etmedi. Ağaç gülümsemiş, çünkü sen dinlemeyi biliyorsun. Çoğu canlı sadece görmek ve konuşmakla meşguldür. Ama sen, kalbinle dinliyorsun. İşte bu yüzden gizli şarkımı duydun. Mina'nın kalbi sevinçle dolmuş. O günden sonra sık sık o ağacın yanına gitmiş, şarkıyı dinlemiş. Hatta şarkıyı kendi melodisiyle diğer hayvanlara anlatmaya çalışmış. İlk başta kimse inanmamış ama Mina'nın yüzündeki huzuru ve gözlerindeki ışığı görünce herkes meraklanmış. Bir akşam, tüm hayvanlar ağacın etrafında toplanmış. Mina gözlerini kapatıp sessizce dinlemelerini istemiş. Ve o gece, orman o kadar sessizleşmiş ki, hayvanların kalpleri de açılmış. Yavaş yavaş herkes şarkının ince melodisini duymaya başlamış. Önce tavşan şaşırmış, sonra kirpi, ardından baykuş bile kanatlarını çırparak, evet, şimdi ben de duyuyorum, demiş. Şarkı herkesi sarmış. Ormandaki hayvanlar birlikte nefes alır gibi hissetmişler. Şarkı onlara dostluğu, sabrı ve doğanın güzelliğini hatırlatmış. O günden sonra ormanda kavga azalır, dostluk çoğalır olmuş. Çünkü herkes şarkının onları birleştiren gizli bağ olduğunu anlamış. Mina artık sadece küçük bir sincap değilmiş. O, ormanın şarkısını bulan ve tüm dostlarına duyuran cesur bir kâşifmiş. Ve ne zaman biri üzüntüye kapılsa, Mina onlara şöyle dermiş, şarkıyı hatırla. Sessizce dinle. Kalbin sana yolu gösterecek. Böylece ormanın gizli şarkısı hiç susmamış, onu duymak isteyen herkesin kalbine ulaşmaya devam etmiş. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.